вылӧ. Наста, светлӧсӧ вай. Мамӧ, а Насталӧн кӧсас мичаджык. Зато тэнад донаджык, ярмаркаысь ньӧбӧм. Вунді кӧсасӧ сылысь. Кӧсасӧ кӧ вунда, мыйӧн нӧ сійӧс кыскавнысӧ кута? Час ме дзебышта. Оз нин кут тыдавны. Ну-ка. Но, дзик тай принцесса. Збыль. Ага. Принцесса. Ну-ка, ух. Доймӧ, тырмас. Терпи, верӧсӧ кӧсъя. Ой-ой-ой-ой-ой. Абу, абу принцесса. А коді нӧ? Королевна! Чеччы. Кодыс нӧ мичаджык? Наста. Ассьым Марпукӧс мый верма верӧсӧ сета, а ставӧн тайӧ Настка вылас видзӧдӧны. Сарик, ну сійӧс ӧткӧджык, сьӧкыд шӧрӧ ылӧджык. Ух, мый тӧнӧ! И ковмис стариклы кывзысьны скӧрбӧдныдлысь. И со лоӧ старик ассьыс нывсӧ. Ылӧ-ылӧ, сьӧд вӧр шӧрӧ, да оз ас воля серти, а гӧтырыслӧн тшӧктӧм серти. Мича ныв. Гортысь. Гортысь? И абу ӧмӧй кӧдзыд тэныд? Меным абу кӧдзыд, Мороз пӧль. А ӧні век на шоныд? Шоныд. Шань жӧ тэ, нывка, он пинясь, пыдди пуктан бырисьджыкъясӧс. Таысь тэныд ме козьнала зэв ыджыд да дона козин. Босьт менсьым мича, шоныд шубаӧс. Сейчас ме тэнӧ паськӧда, мед тэ он кынма, мӧса ныв. А кыдзи нӧ тэ он кынмы? Ме? Ха-ха-ха! Ме ог, дерт, кынмы! Ха-ха-ха! Мый нӧ тэ педнас тут? Кынмалі ме. Прощай, Мороз пӧль, прощай, вольнӧй свет. Кутчысь! Эн кынма, ме кутам тэнад свадьба вылад на гуляйтны, локтам. Мукӧдыслы старикъяс йӧйяс, но век жӧ абу сылыйӧдз, кыдзи тэ. Ковмис жӧ, ассьыд рӧднӧй нывтӧ нуис вӧрӧ, кӧинъяслы чашъян вылӧ. Ух! И вот кыдзи ӧні Настакӧд кутам овны? Водзын вӧлі кватитан сійӧс кӧсйӧдіс, кыскыштан, сьӧлӧм вылад пыр лӧсьыд лоӧ. А тэ нӧ, мыйӧ вот кыскавныс тэ, лысӧй тошкӧдін? Да ме жӧ. Ух! Всё, всё. Эн бӧр, Марпук, эн бӧр. Тэ понда ассьым рӧднӧй нывӧс варті. Локтӧ, локтӧ. Кодъяс нӧ? Настук локтӧ. Тайӧ менам жӧникӧй, Иванушка. Вӧрас меным Мороз пӧль аддзис, ас керкаас нуис, Иванушкакӧд сватӧдіс, золотӧй приданӧй козьналіс. Ставыс эзысь да зарниысь, а изъясыс бриллиантъяс. Меным тшӧтш колӧ зарни, и эзысьыд колӧ, и жӧникӧсӧ тшӧтш кӧсъя. Ставыс меным колӧ, колӧ. Марпалӧн кӧсйӧм серти, старухалӧн тшӧктӧм серти. Нуис старикыд Марпаӧс ылӧ-ылӧ, сьӧд вӧр шӧрӧ. локтысь, я пӧ мый кӧдзыд тэныд. Не, но ті кывлінныд, тэ выжалан али мый, ёна мый ачыс став кипобӧйныд кынмис, а тэ век на юасян. Но и ныв. А ӧні век на кӧдзыд. Да, менам кызлӧм вылад та дына абу. Но-ка, Мороз, поливай мен татчӧ бриллиантъяс да. Час, час, час. Со тэныд приданнӧй сундук, сӧмын босьт сійӧс гортад. Вот тадз важӧн и коліс. Но и ныв. Кӧн нӧ приданнӧй, кӧн? Да со на, ме аддзи. Тайӧс тэ приданнӧйӧн шуан? Но тэ йӧй, кодӧс бара и быдтіан. Да ме мый тӧді, да ме пӧрысь выжӧй тай пӧрйӧдліс, а тэ отсӧг вылӧ быттьӧ эн вермы волыны. Да кутшӧм нӧ ме локта? Да, да, кытчӧ нуӧны. А вот ӧні ставыс ладӧн пӧрадокӧн. Наслуктӧм жӧникыскӧд да батьыскӧд выль керка овмӧдчисны. А этіяс лёкысла, завидьысла да скӧрысла понйӧ пӧрисны. Тайӧ бур помойтлы. Может, прӧститам? А гашкӧ, прӧститам, но мый, прӧститам тайӧс? Но прӧститам, так прӧститам. А тані и мойдлы пом.